Bono bupharokbo gam khe phwrwngnani bagwi nukha hwnkhe ba sai rwdi. Aswkno. Hambai, hambai. Acha. Nini hobbies tamo jani tongmani kisa sala. Modeling bai dancing. Acha, dancing. Chini Tripura rokni bisingo emon ekjon singer tongo je bini gan khna halai bisima ba chini bwchang kolja halai tongo singer. Bo khub rocking singer. Bini mung tamo? Chini Tripura rokni bisingo aro easy khlai rwo, female singer, chini Tripura rokni bisingo, title Tripura. Bini gan rok khna halai chini bisima kolja sa tongwi se manya. Bini mung tamo? Parmita. Okay. Next question nini bagwi. Chini India o koijon Miss World mankha? Jehetu nwng modeling khe, modeling follow khe, Miss World koijon mankha India o? এই ব্যাকগ্রাউন্ডটা না দিয়ে, কারণ দূরের থেকে যারা দেখছে তারা অসুবিধায় দেখতে পাচ্ছে না। তো এলইডি প্রোগ্রাম হলেই ভালো হবে। Chini India o Miss World koijon mankha total? Miss World. Yes, yes. Miss Gosiya. No. Thank you. Acha, next question swngnai. Jehetu 2 din o mela choli ha, no mela 2 din berai ha bole. So, prothom dino chini Tripura artist khoroktham no ekta sokat rwjakmani, khoroksa journalist bo tongo. O charjonni bisingo nwng jodi tinjonni mung sai khna rwma lai. Biplab Kumar. Jara sokat manjak borokno ornaments rwjak ha bole, ekta award rwjak ha bole. To charjon chini, total pachjon rwjak ha, khoroksa journalist, khoroksa thwngkwrwng, ar tinjon film ba music bai kwrwngjak. O charjonni bisingo nwng just tinjonni mung sadi, suro suro manha chini Tripura rok. Okay, thank you. Next. Naithok na bwrwi naithok? Ani mote hinkhe to sak sak chala rok naithok jago. Thank you. Chini somajni chwng to kuchugo tisanai, onek lekha pora kwrwng khainai hinwi chwng salaio. Hinkhe chini kokni bagwi, chini hukumuni bagwi bo chwng kam khailaio. O taising saka Kokborok sobo poila swi hino. Hinkhe Kokborok no sorkari swikriti manunani bagwi andolon khaiwi chini Tripura kaisa thwijak. Ekmatro bono kaisa thwio Kokborokni bagwi andolon khaiwi. O thwini Speech and question and answer. To poila anti drugs ni uporo 1 minute sadi. Hingke sai paikha hingke nono question khaijaknai tinta. O question ni answer maronai. Ke first speech rodi anti drugs ni uporo. Mane drugs chaya khaiwi tongnani bagwi chini society no nwng tama tama hini sanan muchuk obo sai khan rodi. Chanai rok drugs lamani actually bo hamya. Bongno chwng jekhe bung sagoi dujugoi yakarna bagwi chesta ma khainai. Chanai rokno drugs ma pharok sadi, sai bujudi, nijini bwsa bwtwi no drugs no lai khe o drugs no yakarnani bagwi sai bujudi bongno. Tripura rok chini Bharat ha de to tongo. Tongmani bwrwi rok. Seba phul bobar hin taklaio, hinkhe tara baji, hinkhe aro thaiplo bobar. Hwnkhe aro kata nimki hin tanglaio. Ang je simani sachinai pile. Hwnkhe aro Wngkha next question, Hwnkhe nono aro question khaina muchungmani hwnkhe je chini somaj berang kaitham sason khaijago, agi rogo bo khaijago, tabukbo chini sason bebostha, chini somajno sason khaina bagwi tinta stor ba berem tongo. Hwnkhe o berem tintani bumung, o stor, samajik stor, abono kisa salai. Tinta berem tongo, tintani bumung. Chini je Tripura somaj no onek kasam jugni simi, kasam pirini simi, chini somaj no naikini khaina bagwi chini okra rokni ekta, jemon romni raja. Bwsairok buma bupha rang twi habjak kwrwi thango, rang khogo, ri phago, manwi khwnwi phagwi drugs rok jago, onek khoti wngo, obo doctor ni moto hamya. Bo khud boni sa bo, o miya kaya khe bo miya kha mangla. Contestant number 11, ani swngmung wngkha, chini tabuk Tripura Chubalai Buthum hinwi chini kaisa songothon tongo. Obtwi hai chini Tripura Chubalai Buthumni aro kwbangma Tripura rokni koita songothon tongo? Aro borokni bumung sai khwnarwdi. Tripura Chubalai Buthu bo kaisa organization chini. Tripura Chubalai Buthuni bisingo chini aro kwbangma songothon tongo. O songothon koita tong aro borokni bumung sai khwnarwdi. Okay, next question. Acha, acha. Aro kaisa question wngkha, United Tripura Youth Association, obo bo chini kaisa songothon, Sikla Motha. O Sikla Mothani achaimani sal bai phugo. Tripura go tongo, aro Mizoram rok tongo, Tripura rok. Thank you. Hwnkhe chini onyaino borom gwnang judges rok swngdi. Chini Contestant number 1, nwng Miss Buiso tamoni bagwi ongna muchung? Nwng Miss Buiso tamoni bagwi ongna muchung? Koinamani Oneshwar Tripura. Othoba nwng Miss Buiso kwplai ongnani tamoni bagwi muchung ba win ongnani tamoni bagwi muchung? Ang bo kaisa kuchugo kanani muchungo. Oneshwar Tripura. Kokoi Oneshwar Tripura, nwng Okay. Jaga phung tongdi. Tini office room o nini mama no nasingwi tongkha, nwng nini mama. Okay, okay. Hambai. Thank you. Hambai. Contestant number 2, please come forward. 1 minute. Drugs wngkha ekta mane khe hamya manwi do. Oro bibhinno tongo, chok hindi, tablet hindi, sidi hindi, bibhinno rokomer nisa jinis no hino drugs. Hinkhe onek jaga nuk tongo tabok drugs nugoi borok nosto wngbaio. Sudu nosto wngmani baiya nogoni bo onek khoti, khoti wngo. Hinkhe o drugs no lakha hinkhe blood cancer, HIV obo hairok wngwi mano. HIV injection no to kaisa borok lai tongya, joto dol se lago hinkhe ba joto dui tin jon khai use khailaio. Obono obo hai khe lamani chaya, obo hai khe tala baidi. Hwnkhe nono koyekta proshno khaino. Audience rok ang kisa request khe jotono, chini contestant rokno kisa disturb ta khaidi, bo khub chinta khai answer khainai. Hwnkhe kasa bo saka hwnkhe disturb wngo, chini bo disturb wngo, bo bo discredit wngjago. Hwnkhe tabuk nono kaisa question khainani muchungmani. Nangnai. Tarpore se bono se romhalai se, manjakhalai se police rok bai aste aste khlaiwi bondo wngnai. Khlai chanai rok khlai bok to use khlai khlai daily no use khlaini muchungnai. Bondo khlai miya bok bono. Tini yo khlai khna bo yoni muchungnai. Akhlaino YouTube thumrok kwbangma nugo. Khna o khlai. Tama wngnai bono? Ang omone chini tiyani keha no khnajak, ani bachwini bini bo phiyong khlaiyo, bo arai arai wngo, daily tahalo hospital o thangwi bithi chai ma tongo. Sibono hamni bai kwbangma mandwi rok, musuk rok, akorok joto ma phalha. Halai bono tabo hamrwk bai ha, hai phano doctor rok kwbangma Agartala rok, Santi Bazar rok twlai tongo, hai phano takhla aste aste ala hamha aswkno. Time over. Rok sason khai thangkha, hwnkhe paithakni chini Tripura rajtantroni paithakni kaitham Maharaja rokni bumung kisa sadi. Paithakni kaitham, tinjon. Last ni. Last ni, last ni tinjon. Sir, ang aro duijon ni le manya, last ni keha mano. O last ni hale Maharaja Bir Bikram Manikya, aro duijon ni manya. Next question hinkhe. Next question. Chwng je Busu festival khaimani, takalai to 20 tomo. Hwnkhe prothom Busu festival. Rajyo bhittik Busu festival khaimani prothom boro, bo somoyo bo bisio khaijakha. Prothom khlaijakmani halai Jole Adoro khlaijak hinwi o halai bono 1999 dro ongna.